Игнатенки. Наступны прыпынак Игнатенки. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў транспартны сродак здымайце заплечнікі і перавозьце іх у руках. Прыпынак Игнатенки. Наступны прыпынак Мінскі завод халадзільнікаў. Наступны прыпынак Мінскі завод халадзільнікаў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Мінскі завод халадзільнікаў. Наступны прыпынак Другое кольцо. Наступны прыпынак Другое кольцо. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Уважаемые пассажиры, проходите, пожалуйста, в середину салона. Не задерживайтесь возле дверей транспорта. Прыпынак Другое кольцо. Наступны прыпынак Лесі Украінкі. Наступны прыпынак Лесі Украінкі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Лесі Украінкі. Наступны прыпынак Чыгладзе. Наступны прыпынак Чыгладзе. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і пажылым людзям. Прыпынак Чыгладзе. Наступны прыпынак Праспект Пушкіна.